Kule nkomfa ibanjwe kunye nentatheli lenkulubaphathiswa ibhengeze abaphathiswa abatsha abane kwikhabhinethi yephondo nabaquka umnumzana Siboniso Duma nozakuba ngumphathiswa wezoqoqosho, ukhenketho nemiba yezendalo. Ugqirha Ntuthuko Mahlaba uzakuba ngumphathiswa wezokuhlaliswa koluntu, unkosikazi Mbali Fraser uzakuba ngumphathiswa wezemfundo, ngelixa unkosikazi Amanda Bani Mapena ezakuba ngumphathiswa wezemidlalo, ubugcisa nenkcubeko. Obeyinkulu yeli phondo umnumzana Sihle Zikalala utyunjwe njengomphathiswa wobambiswano ngolawulo, ukanti unkosikazi Phegi Nkonyeni usuka kwezothutho eyokuthatha indawo yomphathiswa wezimali, ngelixa umnumzana Siphohlomuka eshiya kubambiswano ngolawulo eyokuba ngumphathiswa wezothutho kweli phondo laKwaZulu Natal. Inkulubaphathiswa yephondo laKwaZulu Natal entsha unkosikazi Nomusa Dube-Ncube uthi ukwamkela ngentobeko ukuthenjwa liqela le-ANC ukuba xhuzula imikhala kweli phondo, kwaye uthi unethemba lokuba ikhabhinethi yakhe equka abaphathiswa abatsha iza kusebenza ngokuzimisela ukuphucula intlalo yoluntu laKwaZulu Natal. We have convened here to give you a short briefing following the swearing in of the Premier yesterday. The leadership of the African National Congress is the governing party, provincially and nationally, has been briefed about this work that we are doing here today. And in doing so, they have emphasized to us the importance of collective team and how important it's going to be for us to work collectively. We also need to strive to make sure that the lives of the people of KwaZulu Natal are changed. Lenkulubaphathiswa imqhwabele izandlo beyinkulubaphathiswa yeli phondo umnumzana Sihle Zikalala nekhabhinethi yakhe ngomsebenzi abawenzileyo uzokuthi kangoku, watsho ephawula ukuba i-ANC ibethelele ukubaluleka kwentsebenziswano ukuze kuphuculwe intlalo yoluntu kweli phondo laKwaZulu Natal. Kwiindaba ze-SABC ndinginobathembu Zantsi.